marca. Esta para muke. Ei hote. Esta quieta por. Esta piche. Esta para muke. Esta piche. Esta piche. Espai. Marca balot. Balot ka balot. Esta si balot. Esta godo. Esta atlo. Esta ruk baye. Esta quieta por. Esta tarik. Esta bayi bane, esta para muke, esta rutete, karena bisa kai, ini tamari, esta bayi bane, esta bonda, esta bayi bane, esta rutariye, esta kietete, esta erpara, esta rietete, maya kai, esta bayi bane, esta bayi bane.